Tua kha. Tua ciang ei thungetsak dingte zong pen a ut kei leh ngetsak lo ding ti siam. I leu le. Deihsakna zang lo. A ut kei ngetsak lo. Siluang natna nei nu pen Jesu kiang zuan vet lo, a inn ah om in dam ci bang Lai Siangtho sung om lo. Zekhe pen a inn mah om in a sia dongdong in a mi sum teng balala in Jesu awlmawh pen lo, Jesu a inn ah tung ci bang Lai Siangtho sung om lo. Jesu in a cina khempeuh damsak nuam napi in a dam nuamte lo damsak. Gupna pia ding a hong pai napi in a deih taktakte le gupna pia hi maw. Jesu in bang gen, kei hong umte in a kei sep teng mah sem ding ci. Tua leh en Jesu kha, Jesu nei i hia leh i neih Jesu in a Jesu kha hong zuihsak lo pha hi. Tua ciang ken ana mi thu zuihsak. A deih kei le man hi sia. Ana, Pasian sawl kik kei nak leh na khat. Lai Siangtho sung kul ei ve, i neih Kha Siangtho tawh, i neih Jesu tawh, i upna tawh, tua lo hi thei lo. Khatvei Pasian mun khat hong sawl hopih, ka hopih a leh hun awng lo ci. Khatvei Pasian hong sawl leh hopih o ci, hopih leh hun awng kei ci. Tua Pasian in a, ken deihsak lua thumvei hopih sawl, Pasian in a, hopih nawn kei ung ci. Amau tungah ka piak ding na hong pia ding ung ci. Kei hong lamdang sa. Tua a Lai Siangtho sung om gige. Topa Jesu in a sawltakte kiangah hong deih kei a leh ci, na piaksau thupha dok kik un ci. Tua khit ciangah na khedap nuai ua leivui a bang nusia un, tua ni tawm ciang teci pang ding ci. Ana a sem un ci. Kei ka neih Kha Siangtho in, ka neih Jesu in tua la keu pai.